Bonswar Bruno Lorette. E nou, zordi, size daktialite, se reward money. E ti mari inportan ki nou gagn enn ti mo avek ou konsernan lafer reward money, kot finn arive e ki bann prosedir ki pou arive, parski nou kone ki Ashik Jagai finn et arete. Aktielman, li an izolman polisie. E nou finn kone osi ki Misie Gangadin osi finn gagn liberasion kondisionel. E swit a sa bann evennman la, enn ti mo avek ou konsernan sa. Se pou sa, zordi, nou finn vinn get ou. Bonswar Darren, bonswar tou bann oditer de Radio Mopep. E les mo vinn o debi pou zot konpran ki'nn arive. Zot pou rapel ke an 2021, lex-komiser Dip ti appointed komiser. An desam 2021, li vinn enn amannman lor enn standing order ki vinn dir les choses comme telles. Mo lir li pou konpran. Amendment to Standing Order number 122, Reward to Informers, and New Standing Order number 122A, Reward to Police Officers. Ki vedir, zot vinn pas enn amannman pou amann sa mo reward to informers, savedir reward a informater, pou li vinn reward a police officers. Dan so amendment slip number 2 of 2021, Amendment to Standing Order number 122, Reward to Informers, get ki li dir dan paragraf 2. New Standing Order number 122A, reward to police officers is added after Standing Orders 122 as hereunder. Paragraph 2 of Standing Order number 122 is repealed and replaced by the following. On detection of a case deserving retribution, divisional commanders and branch officer may recommend payment of reward to informers, although the case may not have been disposed of by court. In cases of dangerous drugs, they will make such recommendation after obtaining report from the FSL, certifying the exhibit secured as dangerous drugs. Ki li pe rod dir ou par la? Ki vedir li vinn donn drwa a bann divisional commander pou ki zot claim reward money, mem si kes la pankor fini dan lakour. Sifi enn rapor FSL vinn dir ki ladrog sa, e zot bizin claim, zot kapav claim reward money. Li inportan ki zot konpran sa, sa sanzman ki lex-komiser Dip inn fer. Ki li'nn fer? Li'nn vinn donn lotorizasion lapolis pou claim reward money, e anmemtan ou pou trouve ki ena boukou bann polisie ki finn gagn promosion, inn gagn doub promosion, kouma Jagai, Gangadin, Siou, Bahadoor, ena tan dot ankor ki'nn gagne, ki'nn okip bann pos o nivo sa bann inite la, kot zot claim reward money. Kan inn fer sa, pou nou, li enn clear case de conspiracy to defraud the state of Mauritius, ki vedir, zot inn fer enn konspirasion pou detourn larzan reward money depi bann informater a bann lapolis. E zot pou tande osi, zot deza tande osi ki enn moman done, ti ena latet bann dimoun ti miz a pri. Ti ena enn pri ti met lor mo latet, ti ena enn pri ti met lor latet Akil Bissessar, ti ena enn pri ti met lor latet bann lezot sertin zournalis. Donk, sa bann pri la, li tally enn tipe avek bann reward money dan bann diferan kes. Donk, pou nou, li kler e sertin ki sete enn fason pou rekonpans sertin polisie pou servis randi. Kan sa finn arive, FCC inn koumans so lanket, ti'nn aret Gangadin, nou tann dir ti ena 160 milion lor so kont. Me deryer 160 milion la, le pli gro problem ki ena, selon mo ransegnman, sa larzan ki Gangadin inn claim la, se sa informater la, se Enn dimoun depi lamarinn renyone ki'nn donn sa. E antan ki enn fonksioner franse, zot pena drwa pran reward money. Zot pena drwa pran kas avek enn lot leta. Misie Gangadin kapav vinn dir nou zordi ki sa veritab informater la sa. E ladan, ena sertin dimoun ki'nn gagn kas ki pa ti dan loperasion, diferan som de 350 000 roupi, ki zot pa ti dan loperasion, ki'nn totaliz 1 milion, si mo pa tronpe, li kapav remont 1 milion par dimoun, li kapav remont ziska 10 milion dan bann sertin inite kouma Cannes, ki baze a laeropor e dan bann lepor osi, bann Customs, Anti-Narcotic Unit. Donk, sa bann dimoun la, zot gagn kas kan zot pa ti dan loperasion. Aster nou vinn avek lame drwat, Misie Jagai Hussain, ki ti dan tou bann loperasion planting, dan mo kes, dan kes Vimen, dan bann lezot kes. E nou kone ki li swiv alalet seki Misie Jagai dir li. E Misie Hussain osi inn gagn bel som lor milion. Me deryer tou sa reward money la, nou bizin kone osi kisannla pe blansi sa bann kas la. FCC bizin al kot Moussak. FCC bizin al lor Marsan Zwazo, ki enn bon koneksion avek Ali Banon. FCC bizin al lor tou bann dimoun ki ti travay SST. Get ki zot pe fer, get bann biznes zot pe roule. FCC bizin asiz ar garson, Misie Jagai, ar so bann boparan, avek Steve, parski garson Jagai ena lien avek Wendy Papaya, Steven Moutoukarpen, enn dimoun apel Kevin Nofi Conflac, Annette lor Helvetia. E sa zafer la, li pa aret la. Li al Dubai, li al Angleter. Enn moman done, ou sirman tande, ou si pa kone, les mo dir ou. Ti ena enn dimoun an Angleter ki ti pe interese pou aste siziem etaz enn batiman kot ena enn radio prive. E lor la, a se moman la, bizin kone ki koneksion sa dimoun la ena avek Jagai, kan li al Dubai, kan li an Angleter. Tou seki mo pe dir ou la, pou revinn dir ou ki deryer ena enn lanket aprofondi ki bizin fer. E fode pa ki donn Jagai bail la, parski lanket la, li lwin. Lanket la ena boukou ramifikasion lokal ek internasional. Ena osi bann trafikan ladrog avek ki bann la asosie. Nou ti konn lepizod Franklin, nou konn lepizod Grégory, nou konn bann dimoun kouma Marsan Zwazo, so bann dimoun, nou konn bann dimoun kouma Tikavi. Sore mo koup ou enn kou. Marsan Zwazo la, depi bien lontan, nou tann nou dir. Me sa bann depi bann premie zour ki nou dir, akoz sem ki kan nou koumans mansione ki nou vinn bann target. Parski kan nou ti pe dir, nou pe dir bann zafer reel, bann zafer ki ena. E bann la ti pe benefisie proteksion de lansien rezim. E tou seki nou dir zordi inn arive. E Morisien bizin konpran ki inn ariv ler pou met enn veritab lord dan lapolis, parski tou sa bann dimoun ki ti an plas la sou sistem Jagai, tou sa bann dimoun, sa bann koneksion ankor dan lapolis e ankor pe okip bann pos inportan. Ki vedir zot inn sanz departman, me selman zot ankor aktif e zot ankor ena sa power kot zot kapav tamper avek bann zafer la. E lapolis zordi, tan ki sa bann dimoun la pa et elwagne konpletman, be nanye pa pou sanze. E absoliman, ou'nn sanz etiket lor enn boutey, konteni la res parey, pouritir la res parey li. Selman ou met enn nouvo etiket lor la, ou met enn nouvo branding, ou met enn nouvo dat de preanpsion, e ou remet li lor marse. Se seki nou arive zordi avek sa bann dimoun pouri ki ti ena sou ler MSM e avek lansien komiser de polis, Misie Dip. Nou bizin al pli lwin osi. Bizin fer lanket lor biznes garson Dip e an paralel, si Dip ena so lame ladan, parski nou kone so garson aktif dan bann lokasion, bann heavy vehicles, ki mo dir trakter, bann traktopel. Me pa bliye, ti ena traktopel ti vini. Kisannla sa traktopel la ti pou ete, sa kargezon ki ti ena lor la la? Nou pa tann nanye lor la. Be, nou pa pou tann nanye lor la, parski li lie avek bann sertin personn. Ransegnman ki mo ena, garson Dip, Li met bann pri kot li lwe so bann transpor, kot bann lezot dimoun mem pa kone. Eski sa se enn mwayin pou blansi sertin larzan dan bann lezot aktivite ilegal ki kapav ena? Nou kone osi ki, be, Garson Deep, souvan li servi so linflians osi dan bann sertin lezot kiksoz. Me eski li enn raporter dafer dan bann ka kot pe bizin, kouma dir, trouv bann lizour, kouma nou dir, ou sinon, negosie par isi, negosie par laba, mem o nivo bann lapolis? Akoz sa, sa lanket la, enn lanket inportan. Mintnan, dan bann sezi loto, ena enn kantite loto ankor lor pe kasiet. Nou trouv enn Mercedes ki ti al kasiet dan enn konpagni apay, ki aparaman, selon enn Journal du Dimanche, Jagai ti al kit sa an personn lavey so arestasion. Ena enn BM. Ena plizier kiksoz, ena plizier transpor ankor ki ankor pe kasiet. E osi, mo dir bann dimoun, bann garaz ki pe kasiet bann sertin transpor. Ena bann ransegnman ki ena garaz ki pe kasiet sertin transpor lor Vallée des Prêtres, lor Port-Louis, lor Ti Rivier. E nou pou denons zot tou ki pe kasiet sa bann transpor la, ofiramezir nou pou tir koleksion la net. Bann McLaren, bann Porsche, bann Land Rover, bann BM, bann ki pe kasiet la, ena ankor enn ta. Mo kapav dir ou. E tousala, li form parti dan sa rezo potansiel de blansiman larzan la. E nou konn proksimite Garson Jagai avek Steven Mootoocopin. Steven Mootoocopin, so nom ti et site dan Women Leaks 1. E osi, enn inspekter de polis ti vinn dir ki Jagai se bann partner 50-50. Me personn pa pran kont, DPP pa pran kont, mazistratir pa pran kont, parski zot ena zot bann dimoun laba. Lansien rezim ti vinn dir ou, lamafia ti'nn infiltre tou bann institision. Me seki zot pa ti dir nou, bann mafia la, se de zot bann dimoun. Zordi, nou trouv Santoki ki ti dan biro DPP. Santoki ti fer tou pou mo ferme, pou mo pa gagn kosion. Zordi Santoki pe defann Hossain. SST ki'nn arete. Bann pro-MSM. Donk, tousala, li vinn montre ou ki lansien rezim ti ena rezon kan li dir ou lamafia inn rantre, me selman, li pa ti dir ou si zot mem ti Al Capone la, ki zot pe met zot bann dimoun partou. Nou get, mem o nivo de lapolis, o nivo de sa SST la, ki kantite travay zot inn fer pou sa ansien rezim la. E ziska ki kote zot inn ale. Donk, pou nou, nou pe dir ki sa lanket la, li enn lanket vas, li enn lanket etandi, e pa kapav pran bann zafer alalezer. Dan tou sa bann zafer ki ou pe explike la, nou trouv osi ki Gangadin ti'nn fini sot lor kosion, li koumadir san zwe, kouma nou kapav dir, enn sorti, lot rantre. Ou panse ki Jagai pou gagn kosion? Non, mwa, mo pe dir, tan ki lanket pa fini, parski Jagai ena posibilite tamper avek so pozision, tamper avek evidence, tamper avek temwin e detrir bann prev. Kouma mo pe dir ou? Kanmem, se limem le team leader de la SST. E nou kapav dir li ti responsab SST, me kot li ti rekomann, kot li rekomann osi bann reward money, kot li signe. E ou pa kapav dir ki, mo pran lexanp, mo trouv dan seki Jagai pe dir, li'nn zis signe. Be, pran lexanp, si Jagai ti dir koumsa, be, mo trouv ena maldonn ladan, be, mo pa pou signe. Eski komiser la ti pou signe? Mo pa tro krwar, ki vedir li osi li dan konbinn la. Si ou trouv kiksoz pa normal, ou pa denonse. Ki vedir ou osi ou rann li konplis. Li fasil ki ou vinn dir ou ti zis la, me ou pa enn rubber stamp. Enn lot zafer, mo ti anvi konpran, ek piblik osi, mo panse, ti pe anvi konpran, konsernan labank, kan enn som darzan a sa nivo la sorti depi lor kont de Gangadin pou ale, eski li pa sipoze alert bann lotorite konserne, par exanp, la MRA, et cetera, ki ena enn gro som darzan ki pe transite, et cetera, ki pe fer sa? Be, se pou sa ki mwa, mo'nn dir bizin remont ziska minis de Finans. Parski kan mo get bann institision konserne, ena Labank de Moris, kouma ou pe dir mwa, ena MRA, kouma ou State Bank, nou kone ki larzan la sorti dan kont State Bank. Be tou sa linstitision la, li pa tom sou minister de Finans? Padayachy? Amwin Amwins si kikenn, amwins si, hein, mo pe dir, si kikenn inn ferm labous dan labank, pa'nn dir nanye. Non, pa dir si kikenn, bizin kone kisannla ki donn instriksion pou pas sa kas la kare kare, pena ferm labous ladan. Kan ou depas 350 000 roupi, normalman, ou ena enn red light, enn red flag ki alime. Be ou bizin bann lotorizasion spesial. Be bizin kone kisannla ki donn sa lotorizasion la, lor rekomandasion de kisannla. Parski ladan, Darren, pena 350 000 ki'nn tire par zour, ena 1 milion par zour ki'nn tire. Li pa lor kont enn konpani sa, hein, li lor kont enn sitwayin, enn polisie. Me si ou red flag pa alime, be kan li pa alime, ki vedir, deryer sa, ena bann instriksion kler e net ki'nn done pou les sa bann kas la pase. Li ti koumadir enn larzan ki pa pe kontrole, an gro, se sa. Non, se enn larzan ki pe kontrole, me ki'nn gagn lotorizasion pou tir li ale. Ki vedir, demin, mo pran lexanp, ou labank, ok, ou okip enn pos, kot ou donn enn clearance lor enn peyman. Be ki vedir, ou donn lotorizasion. Parski depas sa montan 350 000 la, normalman, enn kesie, li pa pou otoriz sa, li. Fode li gagn higher instruction. Me aster enn lot zafer la, si gagn drwa peye an likid. Peye, gagn drwa peye an likid, wi. Me selman sa lotorizasion la ki inportan, kisannla dir pey sa kantite la an likid. Kifer pa fer enn bank transfer? Kifer pa donn nou fer account to account? Bank transfer pou ena tras, mo panse. Be, definitivman, me si bannla pe tir kas la pe peye. Akoz sa ki mo dir osi, fode pa ki nou aret o nivo ki bann lapolis pe tir kas, me bizin gete osi, garson Jagai, ki bann tranzaksion li'nn fer, so madam ki bann tranzaksion li'nn fer, so bann boparan, ki tranzaksion inn fer, lor bann zour, e komie kas inn tire, ki bann aktivite. Bruno Laurette, ou ena lexperyans pli bien ladan, larzan reward money, kisannla ki donn sa? Be, larzan reward money, mo pran lexanp, se ou kas, se mo kas, se kas Leta. Leta donn sa lapolis? Be, lozikman, se ki enn larzan ki bidzete, ki vedir ki enn larzan ki bidzete, bien sir, ki vedir minister de finans bizin donn enn bidze, mo pran lexanp, kouma ou pe dir, minister donn enn bidze pou sa reward money la, parski lapolis, li pena kas an limem. Ki vedir, ena enn bidze ki alwe pou lapolis, kot zot kapav pwiz ladan. Be, institision ki'nn donn kas la, li, zot pa sipoze donn enn ti review ki'nn depanse, ki'nn fer, ki pa'nn fer, zot pa sipoze donn sa? Sa review la pa'nn fer, Darren. La zame inn al avek Jhugroo, DCP Jhugroo. Dapre mo ransegnman ki mo ena, sa DCP Jhugroo, zame li'nn gagn sa form E la. Se enn form review la, kan ou pey enn dimoun, ena enn form review ki vini kot bannla bizin fer. E selon mo ransegnman, bannla apel sa form E. E sa form E la, zame inn al avek DCP Jhugroo, dapre mo bann ransegnman. Donk, si pena review, ou pa kone kot kas ale. Li osi sinp ki sa. Sa vedir pena prev la. Be, pena prev, kisannla ki'nn gagne. Ena prev ki kas inn sorti, me wi, pa kone ki kot inn ale. Me pa kone kisannla ki'nn resevwar. Enn gro problem, non? Li kapav inn resevwar, mo pran lexanp, dimoun ki'nn gagn reward money la, be li tir kas la, li kas la likid, li garde, li dir ou li'nn donn informater, oubien investi li kelkepar, biznes la roule. E nou kone ki biznes kisannla inn roul dan sa direksion la. Akoz sa ki mo dir, aget Moussak, aget Khalil, ale. Be, enn ti lexanp, hein, par exanp, ou arestasion, eski ou panse kikenn ti peye sa, ou arestasion, ou informater, par exanp? Be, an tan e lie, nou pou kone. Kouma bann ariv sa la, pou bizin kone sa, kisannla ki gagne. Parski si ti ena enn informater ki donn ransegnman, be pou bizin vinn dir ki sa informater la. Donn ransegnman lor ou. Swadizan, wi. Be nou bizin kone. Zis pou, be, li koumsa. Be, parey bann kas ki gagn ladrog, ki gagn lor terin vag. Dan Moris, seki arive, ou kone, bann la roul, mo dir li kare kare. Sa bann lapolis la mem inport ladrog avek zot kartel baron. Zot, pa tou, pa tou, hein, sa. Non, non, mo dir sa bann polisie ki mo pe dir la, ki mo pe mansione la. Ok? Donk, definitivman, pa tou pou lapolis. Nou pe koz enn sekter de polis, enn sekter, enn seksion ki nou pe koronpi. Ok? Sa seksion koronpi la, zot mem inport ladrog. Zot mem roul ladrog, kartel ladrog. Zot mem fer planting. Zot mem fer claim pou reward money. Zot mem gagn reward money. Dakor. Bruno Laurette, sa konba ou pe amene la, boukou dimoun pe dir koumsa ki ou lavi an danze. Parski kifer, se kanmem bann gro latet ki pe et arete, anfin, selon zournal, mo pe dir, mo pa pe azout, met dife ou azout mo bann mo, me seki mo pe dir ou, se kanmem bann dimoun ki finn lame tranpe dan sertenn zistwar lous. Ou pa panse ou lavi an danze? Darren, depi 5 an, mo lavi an danze depi mo koumans denonse. E se par rapor sa video ki mo ti mete, kot bann-la ena sa lanvlop kot trafikan ladrog, le 4 novam 2022, ki zot met sa kantite ladrog la kot mwa. E mo ti dir osi ki ti ena enn transpor kouler grena ki ti gare akote mo loto, kan bann-la pran mo lakle, inn desann, ki ti ena bann mem sak poubel ki inn retrouve dan mo loto. E akoz sa ki mo dir, lapolis ti an posesion de sa ladrog la. A okenn moman ti ena ladrog dan mo loto. Zot pran mo lakle, zot al met sa ladan. Ou kone sa lekip la, se enn lekip mari pwisan sa. Zot kapav ale komie kargezon ladrog ena, si bizin met 50 kilo, si bizin met 100 kilo dan ladrog, zot kapav gagn li, sa parski zot roul kartel la avek bann baron ki ena. E zot protez sa bann baron la. Mo pou explik ou enn ka pou konpran ki arive. Ou konn ka Percy Tio, ki ti arete a Gentilly avek enn kargezon ladrog. Ou kone kouma li'nn rant dan stasion Saint-Pierre e ou kone kouma li'nn sorti, parski Jagai ti laba. E ou kone, seki nou pa kone, seki kan ti aret sa de transpor la, enn transpor, mo krwar ti aret lor Tamarin, enn lot transpor ti aret Gentilly kot ti ena Percy Tio. Me seki zot pa'nn dir ou, ti ena enn Navara ki ti ale, sa Navara la, se te pou informater Jagai, se te pou Tikavi, ki dan larezion de Beau-Bassin, ki fourni ladrog dan Barkly, partou. Non, be, se enn rezo laba. Be rezo la partou, ena zot dimoun partou. Si bizin nom non, ena enn ta non kapav done. Akoz sa, mo panse ladrog pe fer ravaz, parski ena boukou bann selil partou. Be, nou konpran zafer, Darren. Si bann dimoun ki ti sipoze protez nou kont ladrog, zot mem zot pe alimant marse ladrog la. Enn zafer sinp ki Morisien bizin konpran, hein. Kisannla ki met pri ladrog lor marse? Se lapolis. Nou dakor, lapolis met pri ladrog lor marse. Wi, wi, la, parski kan zot mete lor zournal, zot te fer estimasion, non? Me kan zot al lakour, zot mem dir valer ladrog ki'nn arete la, inn sezi. Wi. Me si mo pran lexanp, si mo gagn poursantaz lor valer sezi ladrog ki ena, wi, be mwa, mo bizin met pri la, mo gagn pli boukou. Dakor. Ok. Me si ladrog la, mo met so valer pli tiginn, be ki mo pou gagne an reward money? Oh, mo konpran la. Dakor, mo konpran. Ou konpran, mo dir, tou e lie la. Pri ladrog, li lie a reward money, parski ou gagn poursantaz de sa valer ladrog ki'nn sezi la, de sa valer ki'nn deklar ladrog la. Fode amenn le rannman dan travay la. Be definitivman, so rannman se met pri ladrog ser. Donn li valer. Lerla li gagn pey. Lerla li gagn peyman, li gagn plis. Biznes sa koumsa ki roule. Ki vedir, zot mem met pri ladrog, zot mem, get sa la, hein, mo redir li, zot mem inport ladrog. Kan mo dir zot mem la, se sa ti group pouri la, mo remansionn li, pa tou lapolis. Zot mem inport ladrog. Zot mem roul kartel ladrog la avek zot bann trafikan ki mars ar zot. Zot mem met pri ladrog lor marse. Zot mem claim reward money lor la. E zot mem ankes li. Se enn 50. Ou konn biznes, se pa enn 50-50 sa. Li 100%, zot gagnan partou. Zot gagnan partou, Darren. Wi, wi, wi. Parski si li vinn enn kartel, mo pran enn exanp. Ou enn kartel, si demin, mo pran, enn kartel, se enn group de personn ki ena mem intere ki met enn pri. Me se bann group de personn ki ena mem intere ki met pri lor ladrog. Ou aster nou etone ki, kouma dir, pri ladrog dan Moris, li pli elve ki ayer dan lemond. Se sa reward money la ki fer sa? Me biensir. Pli, ou konn sa koze la, met for, ou gagn for. Wi, wi. Be samem ki arive, ou met for, ou gagn for. Mo konpran. La, kan Jagai pou pase la, ou pou prezan lakour, kan prosenn konparesion? Non, nou atann bann levolision vini, nou gagn enn ti kou, parski mo ena enn konferans de pres osi zedi la. Donk, mo pa ankor konn so ler, me donk, tou depan si bann lesoz pe koinside. Parski kanmem, ena lot konba osi akote ki osi inportan. Ena osi, non? E sinon, se sa, se par rapor a sa konferans de pres ki nou pou ena zedi la. Donk, mwa, mo pena okenn problem pou konfront li, pou afront li, pou dir li so kat verite. Parski nou tou kone ke se enn lekip de pouritir. Ladan, pena zis planting ladrog ki zot fer, hein, sa lekip SST la. Zot for osi lor extorsion. Pran kas ar dimoun. Fik an flak, non? Kot Ramdin, fik an flak, dan lesid, Semin Grenier, Ti enn operasion ti fer, me selman sa bann dimoun la pa ti al delavan lor Quatre Bornes dan enn boulanzri. Ena kot Dokter Ditton, 2.6 milion. Ena enn ta, ena enn ta ankor koumsa, ki ena deryer. Me, Bruno Laurette, vi ou lexperyans ou ena kote, nou kapav dir formasion de lapolis e de bann zafer prizon ek lamer osi maritim, ou pa panse bann informasion ou ti ena, ou bizin depoz sa bann dosie la avek komiser pou kapav fer enn lanket aprofondi, fer bann arestasion enn deryer lot? Mo dir ou enn zafer. Zot okouran, alor? Ou trouv lapolis pa al aret lapolis, Darren. Hein? Ma met dosie dan lame lapolis, pa al aret lapolis. Moris sa, malerezman. Ki nou pa'nn dir depi 5 an? Ki dosie nou pa'nn al depoze? Ou'nn trouve lafwa, enn zafer sinp, mo montre ou la. Nou ti depoz dosie pou Wakasio. La, nou tann dir ki zame le komiser de polis, lex-komiser de polis, inn avoy sa rapor la DPP. E mwa, DPP ti'nn ekrir mwa, inn dir mwa, li ti fer enn demann pou gagn sa rapor la, pou kone kouma pou pourswiv zot. Zot blok dosie. Be ena enn problem? Be pa enn problem, ena enn mari problem, Darren. Ena enn mari problem dan lapolis ek dan le zidisier. Ou rapel kan ti ranvway sa bann kapitenn ki ti lor bato la, mem, mo krwar zot pas lakour zis de fwa, trwa fwa, mo krwar, non? Apre ti ranvway zot dan zot pei. E met minimum charge lor zot. E apre, le mem pei ti donn Moris enn konpansasion sur problem di bato. Me, ou pa panse ki enn zar de bribe sa, manier? Non, get sa. Enn kote, li pou bann dimoun ki, bien sir, zot lapes, et cetera, mo konpran. Mo dir Morisien, se zafer sinp pou li konpran. Ok? Propriyeter Wakasio, enn Zapone. Ok? Moris swazir enn de direkter konpagni propriyeter de Wakasio pou nom li konsil onorer de Moris o Zapon. E konsila de Moris o Zapon, li trouv dan biro Mitsui, propriyeter Wakasio. Al konpran ki mo pe rod dir ou ladan. Al konpran ki mo pe rod dir ou, Darren. E lavites ki zot finn fer, anfin, enn kestion ki mo panse ki tou bann Morisien gete, le fame bato ki zot ti al koule, Wakasio, ou pa panse ti inpe tro vit pou al koul li? Be zot ti ena lintere pou al koul li. Ou kone, mo rapel Morisien ankor valer sa bout bato ki inn al koule la, li vo 660 milion roupi. Wi. Ki sa inbesil la pou al koul 660 milion roupi dan lamer, kan Moris pei pe bizin kas? Amwins li gagn plis ki sa. Pa zis plis ki sa, enn. Mo explik ou kouma zafer la vini, akoz sa mo dir ou met for gagn for. Ou al detrir prev, konpansasion vini de lot kote, bann privilez vini de lot kote, tou bann zafer ki vini anba latab. Ena boukou zafer ki pa normal dan sa pei la. Sa, mo, se tou enn exanp pou montre ou ki pase dan lapolis e osi dan le sistem. Me, kan nou pe koz mintnan pasaz an kour de sa bann personn la, ena plizier lot kes ki kapav mete. Pa selman sa kes de money laundering. Ena enn kes ki mo ti al mete, mo ti al met enn depozision pou laundering proceed of crime. Mo explik ou ki mo pe rod dir. Planting se enn akt ilegal, nou dakor. Me tou larzan ki vinn depi enn akt ilegal, nou konsider li enn proceed of crime. Me kan ou pran sa kas la, ou pe servi li, se enn blansiman. Si ou gagn kas, reward money lor bann ka planting, be ou pe blansi proceed of crime, e sa enn lot deli. Sa ka ki mo dir ou depi la, conspiracy to defraud State of Mauritius, se enn lot deli. Ena ankor trwa, kat deli ki kapav met lor sa bann dimoun la. Aster ena enn lot problem la. Zot dir ki ena anonima de bann personn ki donn bann non, bann informater. Official Secrets Act. Zot panse, ou panse zot pou Zot pe kasiet deryer sa, wi, me Official Secrets Act, li dir ou, li pa protez bann kriminel. Li pa protez okenn akt ilegal. Li pa pou kapav protez lapolis ki donn kas la. Be, bizin, be, kan vinn, be, akoz sa mem ki li pa pou tenir an kour. Parski Official Secrets Act inn mete pou pou konsernan bann sekre d'Eta, bann sekre di pei. Li pa'nn mete pou protez kriminel, li pa'nn mete pou protez bann unlawful act. E sa, se rol mazistra ek zidisier ki pou bizin vinn dan sa ka la. E si zame finn ena, ki pou arive aster? Non, nou atann lesoz arive, apre nou gete, parski nou kone kouma sistem la ete. E mwa, mo dir ou, zot ena zot dimoun partou. Zot, kouma dir, sa bann tantakil la, ou trouv ena enn fim ki ti apel La Pieuvre. Li absoliman parey. Nou ena La Mama. La Mama, kouma, ofet, La Mama, ki nou apel La Mama, dan Sisil, nou ena bann, kouma dir, bann baron, bann parin. Enn zom nou apel parin, fam la nou apel La Mama. Be Moris isi, nou ena parin e nou ena La Mama osi, toulede ansam. Savedir, an gro, si konpran bien la, Moris inn vinn enn zanr, kouma dir, enn pei kouma enn Mexique, zafer ladrog, deal partou. Pe grav, hein? Moris, ou kone, seki inn arive, li sinp. Sa bann lekip la, sa group SST la, zot mod operatwar, kouma dir, Los Zetas. Los Zetas, zot roul, ofet, mo explik ou ki Los Zetas ete. Los Zetas, sete enn lekip de bann servis spesio, bann lapolis, bann inite spesial, ki le gouvernman mexikin ti rekrite pou al trak bann trafikan ladrog dan bann bwa, dan bann lafore e ot. Sa lekip la ti'nn resi ariv ziska kartel la, me kan zot ariv kartel ladrog la, sa responsab kartel la inn fer enn deal avek sa lekip lapolis la, pou roul kartel ladrog la ansam ar zot. Pas enn moman apre, sa lekip lapolis la desid pou touy parin kartel la e roul biznes la zot mem. Me se seki nou pe trouve dan Moris. Ou pa bizin al Mexique pou gagn Los Zetas. Los Zetas existe dan Moris, atraver sa bann dimoun la. Onorab, mersi pou sa bann explikasion la. E enn lot zafer mo ti anvi demann ou, bann informasion ki ou ena la, eski ou ena lot pli pir ki sa ki piblik zame inn tande? Ena ankor kiksoz pou vini. Ou kone, nou bizin tir lesoz ofiramezier dan sa pei la. Me ena boukou kiksoz ankor pou vini devan. Mo kapav rasir ou. Wi, si ou protez ou. Mo, definitivman, nou protez nou. Apre, ou kone, kan ou fer kiksoz drwat, ou fer kiksoz ki zis, e Bondie pou touzour la de ou kote pou protez ou ninport ki evantialite ki ena. Mwa, si mo ti, ou kone, depi 5 an, nou pe dir. Me Bondie, li pa prese pou fer so travay. Li pran so letan, me li montre ou touzour kot laverite ete. E la, kanmem, eskiz mwa, mo koup ou, kanmem la, ena ou kes, ena kes Akil, ena kes Vimen, ena kes Raquel, ena kes Atok, non? Ena Atok, ena kes Rabo. Be sa bann kes la, li remiz an kestion la, ou panse, parski sa bann, Mo pou dir ou enn zafer, dan tou sa bann kes la, pou ena bann zafer pou eklate, laverite pou vinn devan. Ofiramezier li pou vini. Akoz samem ki nou pa inkie, parski ou kone defwa, li sinp, si nou dir bann la al reye. Pa pou trouve ki pe pase, me bizin expoz sa bann dimoun la, expoz bann realite, pou bann la konpran ki pwin zot koronpi. Kes Raquel la mem, ou finn trouve, ti ena enn fizi ki ti mete, apre lepok mo krwar. Fizi la, nou dir kot sorti, kan nou trouv fizi la, li ti sorti lor bor lor soz, e nou trouve kot sa ti sorti lor enn sezi lor Beau Songes, si mo pa tronpe. Ti ena de ladan, ti ena de revolver, enn kot mwa. Enn kot mwa ladan. Be, sa bann kes la, kes Raquel, pou ou avek bann lezot ki mo'nn site la la. Be, li vinn kanmem enn klik dan latet mazistra la. Mazistra pou bizin reflesi, be, sa bann polisie la finn et arete pou tel, tel zafer, pou larzan, et cetera. Reward money, bann lezot kiksoz ankor ki zot lie. Be, ou zot bann kes remiz an kestion, si mo pa tronpe. Be, non, be tou, anfet, tou remiz an kestion e tou laverite pou sorti. Mo pa kone si Morisien rapel, kan mo ti dan tribinal, lakour Moka, mo ti dir enn zafer sa mazistra la. Mo ti dir li, mo dispoze pou mars an anfer, al pran sa bann demon la, vini, montre kot laverite ete, e mo pou fer li, se seki nou pou fer zordi. Enn grav problem, Misie Bruno. Darren. Mo mem zame mo ti tann bann zafer parey. Mo tande koumsa. Anfin, mo panse. Ou pa ti konn so lanpler. Wi, parski lepiblik isi finn tande, me zame zot trouve. Kikenn vinn dir zot, explik zot. Ou kone, lefe se ki nou pa pe zis dir, nou pe demontre osi. E mwa, mo dir, wi, ena ankor boukou kiksoz ankor pou vini a lavenir. Petet kan mo dir a lavenir la, pa enn lavenir tro lwintin, sa. Dan lezour, dan lesemenn a venir. E Morisien, si zot pa ouver zot lizie, be, apre tou seki pe pase la, be, mo pa kone ki nou pou bizin fer ankor. Sinon, ou finn swiv konferans de pres samdi konsernan lapank? Mo'nn ekout li lezerman parski mo kone nou pou ena enn konferans de pres an komin zedi avek Sanji. Wi, mo ena mwa, Sanji, François Henry, e nou pou lor mem platform pou sa konferans de pres la zedi. Bann sindika isi pou ansam? Mo pa kone, me non, sindika pa pou al lor sa platform la, me sa platform la, mo kone nou pou lor la zedi pou nou pou anons bann zafer zedi. Dakor, ok. Savedir zedi, kot sa pou fer sa? Zedi, 14 er ou 13 er a lotel Saint-Georges. Dakor. Donk, lor la, nou pou gagn tou seki detay ki ena. Wi, parski pou mwa, li ti pou enn tipe, koumsi konpare a, li pou enn tipe, kouma dir, par respe pou bann kamarad, mo prefer anons bann zafer ansam zedi. Wi, wi. Se pena bann desizion indepandan, kouma dir. Pena, anfet, se enn lekip ki pe travay, se seki nou anvi montre. Vwala. Nou ti dir ki enn lekip pe travay, dimoun pa ti kone, nou ti dir se enn lekip legal, nou, nou lor terin. Me zedi, nou pran lokazion ki enn lekip la net, se legal, e bann dimoun ki lor terin. Savedir pena divizion, zot? Non, nou pena divizion. Dimoun toultan ti krwar ena divizion, me pena okenn divizion. Be, ou ena enn ti mesaz partikilie ki ou ti anvi dir lepiblik ki pe get ou? E mo dir bann piblik, res atantif, parski dapre mo ransegnman, ena bann arestasion ankor ki pe vini dan lezour e semenn avenir. Gro arestasion? Ena gro, ena peti, me seki mo kapav dir ou, ena bann arestasion ki vremem pou gagn sok. Ou fini gagn informasion la, ou? E mo pa selman, pa enn kestion ki gagn linformasion, me an fonksion de seki mwa, mo al depoze osi kom ransegnman a la FCC, bann diferan statement mo al done, avek bann sertenn prev ki mo amene. Setadir bann puzzle ki ou pe aporte a ledifis. Ofiramezir, ou kone, mo pran lexanp, FCC, li kapav ena sertenn ransegnman. Me mwa osi, mo al donn bann statement avek seki mo ena. Donk, e mo panse ki zot pe pran konsiderasion osi de seki nou pe amene ofiramezir pou zot kapav fer zot travay. Parski, ofet, se sa, ofet, se enn travay, ofet. Wi. Parski, kit nou target, eradik bann polisie pouri, wi, ke swa FCC, ke swa nou. Donk, a enn moman done, nou bizin partaz bann informasion atraver bann statement ofisiel ki nou mete. E sinon, enn ti mo lor konba ki ou ti pe amene konsernan, kouma sa apel, konsernan bann zafer sosial, eski ou pou repran? Non, mo touzour pe fer bann sosial. Me mo pa'nn arete, hein, o nivo travay sosial, nou touzour pe fer li, nou touzour pe dimoun, nou fer bann zafer, nou bann lekip, nou bann dimoun ankor an plas. Me selman nou pe fer li diferaman, nou pa pe amenn sa kote la. Ou kone, Morisien deza dan soufrans, Morisien deza dan difikilte. Nou pa le expoz ankor sa difikilte la plis lavan. Non, nou pe fer travay la trankil e dan lonb, me travay la pe kontigne. Toultan mo ti dir, mo koumans par le sosial, mo koumans par dimoun, me se pa kiksoz ki mo pou arete, parski li dan mwa sa. Li dan ou osi dayer sa. Donk, se kiksoz, swa ou ena li, swa ou pena li, ou pa kapav fer sa par ipokrizi sa. Mersi, Bruno. Mersi boukou. E kouma mo dir zot, stay tuned, parski ena kiksoz pe vini ankor. Mersi boukou.